mpaka na pano samaziwa kuti angapange bwanji create Google account. Ndi video yathu ya lero tiona mmene tingapangire. Tipanga click hapa, tilemba www.google.com, tipanga search, kenako tipita hapa alemba kuti sign in pa, tipanga click. Tikapanga pamene tipanga hapa alemba kuti create account. Ikafika hapa tika first name komanso last name, kenako panga next. Hapa usankha chaka chobadwa, kenako next. Hapa umasankha kuti email yako izikhala motani, khale clips@gmail.com kapena chichewa_clips@gmail.com. Ndetisankha chichewa_clips@gmail.com. ngati sugwirizana nayo umapanga create your own Gmail address, ndikuti umasankha kuti ikakhale motani. Ikafika hapa maika password. Ndi password imene timaika hapa imene ikhale ya strong, imene ndinene kuti tiwene kupanga mix ma letters, ma numbers komanso ma symbols. Nditika ma letters, ma numbers komanso ma symbols. Kenako tipanga next. Hapa ikapanga kuti add recovery email. Mutagwika email iliyonse imene muli nayo kale kuti mukayiwala zina muzapanga recover email yo. Komano apapa tipanga skip. Kenako tipanga next. Tiseseleka mus. Kenako tizapanga agree. I agree. Ikatero apa ndi makhala kuti email yanuyo yatheka, kapena kuti Google account yanuyo mwapanga yatheka. Kwa omwe mwakhala mukufuna mutaphunzira kuti mukapange bwanji boost ma likes, ma followers, ma subscribers, ma views komanso ma shares pa Facebook, pa Instagram, pa TikTok, pa YouTube ndi ma social media platforms ena, maphunzirowa abwerera inuyo, ndipo mtengo wake ndi 20,000. ndi muzaphunzira course yonse, ndipo muzaphunzira ma 100% tricks mene mungapangire boost ma likes, ma followers, ma subscribers, ma views komanso ma shares. Ndipo kwa omwe mwakhala mukufuna mutaphunzira content creation imene muzaphunzire imene mungapangire ma videos anu, kupanga edit komanso kupanga post pa ma social media platforms osiyanasiyana, ndipo ma social media platforms yo azambe kulipirani. Maphunziro amene waso abwerera inuyo, ndipo mtengo ndi 50,000 course yonse. Full package kumene muzaphunzire boosting komanso content creation zonse pamodzi, mtengo ndi 60,000 ngati fees. Ngati mufuna kuziwa zambiri ingohalani nambala imene mukuiona pa postai, ndipo muzayankhulana ndi achichewa clips ndipo muzayamba kuphunzira. Ndipo maphunzirowa akuyamba pa 2 August.